se retrouve pour une toute nouvelle vidéo. Et dans cette vidéo, on va recruter 4 joueurs. Donc on va recruter Joseph King, David Samford, Jude Sharp et Caleb Stonewall. Donc on va commencer par Jude Sharp. Il faut manchot empereur numéro 2, fausse loupe, moisson d'écusson et aller voir Jude adolescent. Donc déjà pour avoir la prouesse moisson d'écusson, il faut obtenir 100 écussons. Je vais vous montrer, voilà juste ici, obtenez 100 écussons. Pour avoir manchot empereur 2, vous allez à Raymond présent. Vous allez sur les matchs de Steve et vous battez le protocole Oméga 2.0. Je vais vous montrer. Alors, mode de Steve, c'est à la rivière. Je vais vous montrer ça tout de suite. Le protocole Oméga 2.0, c'est juste là. Manchot empereur numéro 2. Ensuite, il faut fausse loupe. Et ça se situe dans le royaume de l'ogre, dans la grotte de la désolation. Alors, je vais vous y emmener. Alors, royaume de l'ogre. Non, je me suis trompé. C'est pas là. C'est cela, royaume de l'ogre. Vous allez dans la grotte de la désolation. Vous rentrez et ce sera ce personnage. Donc il me semble que c'est les légendes urbaines, il me semble. Donc voilà, et là vous aurez la fausse loupe. Donc déjà il faudra pour la dernière étape, c'est d'aller le voir mais acheter sa carte de joueur, sinon vous ne pourrez pas aller le voir. Donc vous retournez à Raymond Passé et pour aller le voir, il faut aller au parc d'Inazuma Passé. Et vous allez juste ici, il sera là. Donc voilà pour Jude Sharp. Donc maintenant on va passer à Caleb Stonewall. Alors pour aller les voir, vous allez là et vous allez dans la tribu des vieux amis. Pour Caleb, il faut chanson nostalgique, manchot empereur numéro 2 et le joueur Jog. Donc manchot empereur numéro 2, vous l'avez déjà. Chanson nostalgique, vous allez à Inazuma Passé, enfin Raymond Passé. Vous allez au match de Wintersea. Il faudra battre une équipe. Donc je vais vous montrer. Et ce parcours-là, un conseil, faites-le en entier. Parce qu'il y a beaucoup d'équipements pour d'autres joueurs. D'ailleurs, je vais vous montrer ça. Donc, vous allez à gauche, sur le parcours de gauche, et vous battez les feux explosifs, ici. Et un conseil, faites tout, parce que ça, c'est pour recruter les joueurs d'anciens. Ça, c'est pour les joueurs de l'ogre. Vous avez aussi le savant Alius pour recruter Jordan et tout. Et voilà. Après, vous avez plein de jetons spirituels. Et ça aussi pour recruter les joueurs du mont Olympe. Donc, ensuite, il faut... Alors, attendez, je regarde. Il faut le joueur Jody qui se situe dans les chefs de gare. Chef de gare à Inazuma de nos jours. Vous allez à la rivière. Vous revenez sur vos pas. Vous allez ici. Et le joueur est juste là. Il faut emploi du temps précis, le garçon qui est à la côte, et point de coquetterie. Alors, pointe de coquetterie. Alors, ça se situe... Alors, je l'ai noté, hein, c'est pour ça. Ok. Donc, ça se situe à la rivière. À la rivière, en bas à droite. Donc, juste en bas à droite. Voilà, juste ici. Donc, voilà. Ce sera juste lui. Ensuite, le garçon qui est à la côte. Je regarde, hein, parce que je l'ai noté. Garçon qui est à la côte. Alors, on est là. Ok. Donc, j'ai regardé. Il faut aller à Raymond présent. Vous allez dans le bâtiment principal. Vous allez au deuxième étage. À droite. Première salle à droite.
plaît. Non, attends, je suis au combien d'étages là? Non, ah, putain. Voilà, deuxième étage, première salle, à droite. C'est lui, voilà, le garçon qui est à la côte. Parler à ce petit. Donc maintenant que vous avez Caleb Stonewall, j'ai du mal. On va passer à David Samford et après Joseph King. Donc pour David Samford, c'est la même chose. Hein, vous allez Inazuma 11 ans, tribu des vieux amis qui se situe au parc, enfin de la tour plutôt. Alors hop. Il faut chanson nostalgique et manchot empereur numéro 2, vous les avez déjà. Maintenant, il faut le joueur Crash. Donc, Crash, il se situe à... merde, il est où déjà? Il est à Orléans, enfin en France. En France. Il est à Orléans. C'est pas ici, il me semble que c'est juste là. Alors, attendez. Je crois que c'est là. Voilà, c'est ici. Il coûte quand même cher. Donc il faut corps de chasse poignant, encre légère, ceinture orange et voyage intense. Donc déjà pour le truc ceinture orange, il faut faire 100 défis. Donc je vais vous montrer. Moi je l'ai déjà parce que je suis déjà bleu, presque noir. Donc c'est juste ici, 100 défis. Donc il y a jaune 50, vert 200 et bleu 500. Et il faut faire 100 défis. Ensuite, il faut corps de chasse poignante. Il faut aller à Chinon. Vous retournez en arrière. Et vous parlez à eux. Voilà, c'est juste eux. Et vous aurez là l'objet. Mais un conseil, mettez des joueurs de votre équipe qui ont le talent collectionneur. Donc ensuite, il faut encre légère et voyage intense. Donc encre légère, c'est à Raymond Présent. Là où il y a Steve, les matchs de Steve, pareil, vous battez la bande du cerf blanc. Donc rien de compliqué, mais je vais quand même vous montrer. Alors, hop, rivière. Match de Steve. Et vous allez juste là. Voilà. Donc voilà, vous avez encre légère. Et le dernier truc, il faudra aller au commerce. Et la photo voyage intense, ce sera soit ça, soit ici. Et voilà, vous avez David Samford. Donc maintenant, on va passer à Joseph King. C'est parti. Donc, pour King, chausson nostalgique, vous l'avez déjà. Manchot empereur numéro 2, vous l'avez déjà. Et pain protecteur, vous allez aller à... Ah, mince. Comment ça s'appelle? Là. Non, c'est où? C'est ici. Période de Sangoku. Et si je dis pas de bêtises, c'est alors à la ville. Et ça va être juste là. Donc voilà. Et là, vous aurez Joseph King. Vous savez quoi? Je vais vous faire un bonus. Et je vais recruter Aphrodite pour vous. C'est parti. Donc, pour Byron Love, il faut Roseau Rosé, capsule de sauvetage, pilule colorée et débutant plus maintenant. Donc, pour la capsule de sauvetage, vous allez chez Sort, dans le Crétacé chez Sort. Hop. Allez. Et ce sera juste là. Ce sera ça, il me semble. Non, attendez. Non, c'est ça, pardon. Voilà, juste ça. Donc, pour Roseau Rosé, vous allez en Chine au jardin de Zhuge-Liang. Voilà, hop, jardin de Zhuge-Liang. Et la photo sera... la photo sera... Où est-ce qu'elle est? Ah voilà, ce sera juste ça. Ça, ou bien... faut que je me rappelle pas. Sinon, au pire, non.
vous traînez à côté pour voir c'est quoi. Parce que je m'en souviens vraiment pas, mais il me semble que c'est ce que je vous ai montré. Donc, pour avoir la pilule colorée, il faut aller à Inazuma présent. C'est un truc tout con, hein, c'est très simple. Vous allez à l'hôpital et vous battez ces personnes-là. Et vous aurez la pilule colorée. Alors c'est soit celle-là, soit l'autre, j'ai un doute. Mais normalement c'est celle que je vous ai montrée. Non, c'est ceux-là. Ceux-là ou les autres. Mais je pense plus c'est ceux-là. Donc après il faut la prouesse débutant plus maintenant. Alors, qu'est-ce qu'il faut? Alors débutant plus maintenant. Voilà, faut obtenir tous les rangs S du parcours des débutants. Donc pour obtenir les rangs S, vous allez à la rivière, au match de Steve, juste là, et vous obtenez tous les rangs S de tous les matchs. Et vous aurez Byron Love. Donc voilà, j'espère que cette vidéo vous aura plu, plutôt longue, certes, et voilà. Donc n'hésitez pas à vous abonner, à liker, commenter, activer la cloche, et moi je vous dis ciao pour une prochaine vidéo.